Marten is op stap mei Kees de Kikkert. En Kees wol Marten it hippen leare. No, mar ris sjen oft it him slagget. Pantsjes nei te sjen. Oh, dêr komt de kikkert alwer oan. Oh, Kees, jonge, wat fier, wat fier. Dizze kear komt it bist noch folle fierder. It is in wûnder. God, Kees, wat kinsto hippe, sis. Oh, Kees, Kees, soe, soe ik dat ek wol kinne? Kwak, alles kin. Moai. Sis it mar, asto it mar besikest. Uh, wachtsje, dêr is in sletsje. Kwak, sil ik dêr ris oer springe? Kinst dat wol? Kwak, ien, twa, trije. Kwak! Kees dy nimt in oanloop en hup, dêr is er al oan de oare kant. Marten sjocht nei it sletsje. Oh, it is wol in hiel ein, hè, Kees? En it wetter dat liket noch sa kâld en wiet. Kees swaait mei syn poat nei Marten. Kom mar, Marten. Do kinst it bêst. Kwak, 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 kwak. Doe mar, jong. Uh, ja, ja, do, do kinst maklik kwekje. Do, do, do bist in kikkert, hè? Mar uh, ik, ik, ik bin mar in mûs. Kwak. Dochs net. Kwak, kwak, kwak. Dat falt my ôf, Marten. Ja, en dat lit Marten him net sizze. Sille we no beleve? Hy rint in ein efterút en draaft op de sleat ta. Oh, hoe sil dit komme? Dêr is er al by it sletsje. En Marten nimt in sprong. Eén, twee. Kees wipt oan de oare kant hinne en wer fan spanning. Kwak, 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 kwak. Sil Marten it helje? Kwak, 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 kwak. Set him op, Marten. Do bist der hast. Kwak, kwak, kwak. Noch in lyts eintsje. Kwak, kwak, kwak. Nee, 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 Kees! Kwak. Kees, help! Help, ik red it net! Ik red it net, Kees! Dat sjocht Kees de Kikkert no ek wol. Marten syn poatsjes dy binne te koart en de sleat is te breed. Marten hinget efkes boppe it sletsje. Kees slacht syn poaten foar syn bolle kikkertseagen. Dat kin er net oansjen. En dan... Plom. Dêr sjit Marten it wetter yn. De drippen fleane Kees om 'e kop. Hiel foarsichtich docht Kees de eagen wer iepen. Marten? Marten? Wêr bisto? Hjir bin ik, Kees! Help my no! Kwak, kwak, kwak. In mûzekop komt boppe wetter. Hear, syn petsje sit noch op 'e holle. Dwyld troch wiet fansels. Marten wol by de wâl opklatterje, mar dat wol net. Ik kin der net by opkomme. De wâl is glêd fan 'e modder. Help my no, Kees! Kees, ik wol derút. Jou my mar in poat, Marten. Dan lûk ik dy op 'e wâl. Noch in lyts eintsje. Ja, ja, toe mar, Marten. Wat bin ik kâld en wiet. Myn toskjes rattelje. Ik fiel neat oan, Kees. Kwak, kwak, kwak. Dat sjocht Kees no ek wol. Mûskes binne gjin kikkerts. Kikkerts hearre yn 'e sleat, mar mûskes net. Hy sjocht om him hinne. Wachtsje, it tafelkleed. Dat kin moai as handoek brûkt wurde. Hy pakt it kleed en slacht it om de mûs hinne. Kwak, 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 kwak. No, no, dit, dit liket wol wat mâl, Kees. Kwak, kwak. In mûs mei in tafelkleed om. Kwak, kwak. Ja, dat is sa. Kwak, kwak. Mar siik wurde is noch folle slimmer. Kwak, kwak, kwak. Kom, Marten. Gau op hûs oan. Ja. En dêr giet it spul hinne. Kees draacht it kuorke foar Marten. Thús giet Marten gau op bêd. Lekker waarm. En Kees? Dy dûkt it wetter wer yn. Kwak, kwak, kwak. Moarn is der wer in nij aventoer fan Marten de Mûs. Lekker sliepe en oant moarn!